Welcome to today Fresh Manna, One Footstep. Psalm 37:23. God dey lead those wey dey fear am. E dey dey happy with everything wey concern their life. Sometimes God no dey ask make we jump. E just ask for one footstep, one movement, one small obedience wey fit look ordinary to us but carry eternal weight for im hand. For Bible, God dey start im biggest miracles with one step from person wey im gree trust am. Abraham journey start with one footstep comot for Haran. God tell am, "Leave your country, go the land wey I go show you," for Genesis 12:1. God no give am map, e no give am timeline, e no give am guarantee. Na one word im give am. And with one footstep, Abraham enter the story of faith wey still dey bless generation today. For Joshua 3:15-16, as the priest dem put their feet inside the Jordan River, the water stop. This one show say one footstep of obedience fit activate miracle. Peter boldness start with one footstep comot for the boat. Storm dey rage, wave dey shout, fear dey real. But as Jesus talk come for Matthew 14:29, Peter put one leg for water wey suppose to swallow am. That single step turn testimony of wetin fit happen when human courage meet divine intervention. The woman wey get issue of blood take one footstep to go meet Jesus, even though crowd dey push am aside for 12 years. She tell herself, "If I fit just touch im cloth, I go heal," for Matthew 9:21. One footstep turn to one touch, and one touch turn to complete restoration. God don always honour the footstep. No be perfect plan, no be flawless performance, no be full understanding, just the step. Because one footstep no small when God direct am. Na seed, na surrender, na agreement, na movement wey heaven fit multiply. One footstep matter. One footstep dey break stagnation. Israel stand for Red Sea, water for front, Pharaoh army for back. God tell Moses, "Move on," for Exodus 14:15. Miracle no start when sea part, e start when dem move. One footstep forward activates divine intervention. One footstep dey show trust. Faith no dey show for comfort, e dey show for movement. Hebrew 11:8 talk say by faith Abraham obey and go, even though e no know where im dey go. God no dey require full clarity before obedience, na trust im need. One footstep dey create momentum. David run go meet Goliath for 1 Samuel 17:48. That first step change atmosphere. Courage dey grow when we move, fear dey die when we act. One footstep dey invite partnership with God. When the priest dem step inside Jordan River, the water come stop to flow. God wait for their footstep before im release miracle. Heaven dey respond to earth movement. God fit dey ask you for one footstep this season. No be everything im dey ask for, no be perfection, just one step, one phone call, one prayer, one forgiveness, one worship moment, one decision to start again, one step comot from fear, one step enter purpose. Your footstep fit look small, but e no dey insignificant. For God hand, one footstep fit open destiny door. Psalm 37:23 talk am, "The steps of a good man dey ordered by the Lord." No be leaps, no be jumps, steps. God dey order them, God dey watch them, God dey strengthen them, God dey multiply them. Your journey no go depend on how fast you move, but on how faithful you take the next step wey God show you. So e no matter where you dey or how you dey move, make you know say that one footstep wey you need so, when you take am in faith, God go meet you for there, come turn things around for you. Make you come think on this reflection question. Wetin be that one step wey God dey show you for this season wey you never take before? Which Bible example of one footstep resemble your journey right now? Wetin be the fear or barrier wey dey hold you back from moving forward? Make your prayer come be, "Father, thank you say you dey order my steps. Today I surrender my fear, my hesitation, and my need for full clarity. Give me courage to take the one footstep wey you dey ask for me. Make my movement align with your will. Multiply my obedience and open doors wey I never see yet. Strengthen my faith like Abraham, steady my heart like Peter, and heal my life like the woman with the issue of blood. Today, I step forward, trusting say you dey waka with me, in Jesus' name. Amen." We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. For Linktree, na God Camp. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.